Nupimacha video photo kaya Namduna Namja Namtheknakhiba MD Musharaf jail Youkhre Imphal West District ki mafam amadagi sahi 13 lomge Nupimacha amada video amadi photo kaya Namduna Namja Namtheknakhiba matung social media da viral chalhangani haina kihan khangalakibani haiba Imphal East ke kairang Muslim hairaga khangnaba kairang mayai lekaidagi MD Musharaf sahi 19 Elias Asarab apok pa MD Abdul Kalambu Special Judge Pokso Imphal West na judicial custody pibadagi accused asi ngasi jail Youkhre tha asigi amada victim asigi apok pi mama na woman PS Imphal West na complain ama langkhat khe complain aduna hairibade Asrab kauba miyoy asina mahaki machanupi bu phaduna pukraba matung masing thingamdana Namja Namtheknabi khe Maduda Nupimacha asina hairibana Namja Namtheknakhiba matam maduda Asrapna masing yamlaba video amadi photo kaya sunamkhe hairiba thokdoksing ase atopa miyoida Nupimacha asina haidoklagade video photo sing adu social media wediba WhatsApp amadi Facebook ta viral chalhangani haina victim asibu kihan khangalambane hairiba thokdok asida natana mamangi thokdok kaya dasu Asrapna Nupimacha asibu Namja Namthekpibada natana video photo kaya su namduna blackmail sanavani haidakhe police na accuse asibu tha asigi manga da faraba matung ngasi fawo police custody da thamduna wahang pahong chathakhe police na victim asida natana Asrap su RIMS ke forensic medicine department ta medico legal examination chathakre police na Asrap ta makhata na wahang pahong chatharakpada accuse asina phongdokhibade Nupimacha asi mahaka physical relation lainava khaktane aduga mahaki maming ase Fundraimayum Asrap chahi kunmathoi apokpa Fundraimayum Abdul Kalam mamagi mingna Nazma kom hairibasige asengbade MD Musharaf kawe haire police na accuse asibu asengba chahi khangdoknaba date of birth yauraba document puthokpada accuse asi chahi 19 khara henna lairambane police na nirakhiba remand adu taraba matung special judge Pokso Imphal West na Musharaf pu judicial custody remand pire haiduna lauthokpadagi accuse asi ngasi jail Youkhre Manipur da ngasi dage ethanol blended petrol supply tauba hauragane gari singi tanki da ising yauram labade gari sokadra haibagi akiba laire India government ke thausil ama oina petrol da ethanol yansinduna supply taubagi thabak hogdoklagani haina Union Defense Minister na laukthokhiba dugi matungin na Manipur da su ahanbo oina asi dagi ethanol yansilaba petrol Manipur ge retail outlet singda phanghanba hauragane West Bengal amasung Assam da petroleum Dealers Association singna ethanol blended petrol asina tanki singda hanadage yauduna laiba isinga yansinba matamda petrol gi magul hanthabaga loinana gari singda sokhangane haina yaningdaba phongdoktuna oil pump sing thonglonduna protest tawkhrabasu Manipur da su haidiba ethanol blended petrol asi ngasi February tang 10 dagi pinaba thorang tawkhre IOC Indian Oil Corporation gi official amana phongdorokpa matungina State asida Assam dage ngasi thunglagadoriba oil tanker sing ase ethanol blended petrol sing ne madugi damak malomda leriba oil storage tank sing sengdoktuna thorang tawkhre ngasi dagi state asige retail outlet sing da hairiba makhal asigi thaw ase pithoktuna customer sing da phanghanba hauragani haire maraksida Manipur gi petroleum product retail outlet sing ge association gi machin chatpa mana phongdorokpa matungin na India government ki thoksilama ki makhada petrol gi pothokta ethanol yansilaba thawasina customer singi gari singda kaya yamna sokhanggada ge haiba khangba ngamdri haire mahakna hai expert singna piba mad ki matungina de karigumba retail outlet singe tanki da ising yauram labade ethanol yansilaba thaw makhalase thadaba matamda thaw gi magun hanthanduna gari singda sokholakpa yabagi oithokpa lai masigi mathakta hauji state asida thawnariba gari sing asige thaw gi tanki da isingi saruk yauram labade hairiba thaw makhal ase hapa matamda gari adu thawbada nungaitaba amasung engine singda sokhalakpa yabagi oithokpa yai madugi damak gari mapu singna thaw makhal ase haptringaida magi gari singi tanki adu mapung phana check tawba mathau tare ethanol blended petrol ase Northeast India Petroleum Dealers Association na yaningdaba phongdokrabasu tha asigi taretage Assam amasung Meghalaya ge retail outlet singda phanghanba haukrabane Association gi maikidagi awang nongpoki state sing asida unblended petrol gi pothok oina PBU haina demand tokduna lakhibane ethanol ase hygroscopic oiba maramna nungsitagi ising supsille masina gari da yamna sohongani haikhibane
अदुबु गवर्नमेंट की थोक्सिल अमनी हाइदुना असिगुम्बा मखल की थाव असे सिजिननबा हौदोखिबनी हाइना महाकना फोंदोकले इंडिया गवर्नमेंट की ओइनदे इथानोल ब्लेंडेड पेट्रोल असे सिजिनबना गाड़ी सिंगना कार्बन मोनोऑक्साइड पुथोकपगी चांग हंथै मरम अदुना असिगुम्बा मखल की थाव असे तंगाई फदना सिजिननबा हौदोखिबने सुरसान लैखिदबदा अवाबा फोंदोरकले सूरी नोमलिबा लौमी सिनमी मियामगे खोलाउ पुखतुना खुद थारंबा खोलाउ पाउसेगे एडिटर ओइबदा नतना सीपीआई मणिपुर स्टेट कमिटी के असिस्टेंट सेक्रेटरी ओइरंबा के एच सुरचंद्रना मतम खरा नारमलबा मतुंगा कोविड-19 मरम ओइदुना हौखिबा फेब्रुवारी 9 की अथेंगबा हिंगदा लैखिदबदा ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन कांग्रेस आईटुक मणिपुर स्टेट कमिटी ना अवाबा फोंदोरकले एमएलए जयंत कुमार की मथक्ता थारखिबा केस कक्थतख्रे कैसामथोंग एसीदगी कारखिबा एमएलए एल जयंत कुमार ना मिखल दमहा के नॉमिनेशन फाइल तौरखिबा दुदा अरानबा याउबा मरम ना महा के नॉमिनेशन पेपर अदु एक्सेप्ट तौफम थोकते लोइनना महाकपु एमएलए दगी डिस्क्वालीफाई तौगदबनी हाइना मणिपुर हाई कोर्ट ता थारखिबा तोंगान तोंगानबा केसिंग अदु कोर्ट ना डिसमिस तौख्रे ngarang pisumthong da leiba MLA L Jaintu Kumar gi mayum da pangthokiba press conference amada mahak na hai haukiba mikhal adu dang mai paklaba matung da mahaki mathakta tawrakiba case adugi matang dang aroiba wafam kaidaukrabage haina ACS gi miyam khakta natana atopa mafam kaya gi miyam gi pukning da khangning ba leiba adu miyam da khanganabagi da makta mahak na wafam ase phongdok panai Jaintu Kumar na hai haukiba taraga mathoi suba state assembly gi mikhal adu da mahak ai samthong AC dagi मिहुट अमा ओइना माइ पाक्तुना एमएलए ओइरे मिनिस्टर फाउबो ओइदुना मतम खरा मियामगी सेवा तौबा ngamkhre अदुबु मिखल अदु हेक लोरबा मतुंगदा अनि सुबा ताखिबा लायोइख्रबा एक्स एमएलए एल इबोम चाना महाकी मथक्ता मणिपुर हाई कोर्ट इलेक्शन पिटिशन अदु फाइल तौरखिबने महाकना हाई इलेक्शन पिटिशन अदुगी मरु ओइबा वाफम दे मिखल अदुगी दमक्ता नॉमिनेशन फाइल तौद्रिंगगी ममांगदा मिखलगा मरी लेनना एक्सपेंडिचर की दमक्ता थमगदबा बैंक अकाउंट अदु आईना पीरिबा मतम अदुगी मनुंगदा हांखिदे मरम अदुना महाके नॉमिनेशन पेपर अदु एक्सेप्ट तौफम थोकते मिखल द सेकेंड ताकिबा महाकना एसीएससी गे मिहुट ओइफम थोइ हाइना थारखिबने अदुबु लाइबक थीबदे पिटिशनर ओइरिबा एल इबोम साना लैखिद्रबा मतुंगदा केस अदु महाके लोइनबे येंद्रेंबम इंदिराना अमुक मणिपुर हाई कोर्ट मखा सथखे पांगथोकिबा मिखल अदुदा कैसामथोंग एसी द मिरेप ओइखिबा अदुगा अहुम सुबा मफमदा लैखिबा आरके शिवचंद्र नसु अमुक एमएलए एल जयंत कुमार ना एमएलए ओइरोइदबा अमदि महाकी मतुंगदा एमएलए ओइगदबा लाइसोम इबोम चासु लैखिद्रबा मरमना एसीएससी गी एमएलए महाकना ओइफम थोइ हाइना पिटिशन अमसु थारखे केस असि मतम संगना मणिपुर हाई कोर्ट खनरबा मतुंगदा लैंडमार्क ओइबा जजमेंट अमा पीबगा लोइनना इलेक्शन पिटिशन अदु डिसमिस तौरे हाइना मणिपुर हाई कोर्ट ना राय तारखरे हाइना एमएलए जयंत कुमार ना फोंदोखे एशियादा गौतम अदानी ना ख्वाइदगी इना खुनबा मियोय ओइरे एशियादा ख्वाइदगी सेल पाइबा मियोय सिंगी मरक्ता रैंक 1 दा लैबा मुकेश अंबानी दगे स्मॉल कमोडिटीज ट्रेडिंग बिजनेस तौरंबदगे कॉन्ग्लोमरेट स्पानिंग पोर्ट माइन अमसुंग ग्रीन एनर्जी बिजनेस ता माइ ओनसुनख्रबा गौतम अदानी ना एशियादा ख्वाइदगी सेल पाइबा मियोय ओइरे ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इन्वेस्ट के मतुंगिन्ना मसागी चही यांखैगा मरी सुरबा गौतम अदानी गे एसेट असे डॉलर बिलियन 88.5 ने मुकेश अंबानी ना डॉलर बिलियन 87.9 ने गौतम अदानी असि चही असि द मालेम गी ओइना ख्वाइदगी सेल पाइबा मियोय सिंगी मनुंगदा चलकले इंडियन बिलियनियर अनिमक फॉसिल फ्यूल नत्रगा कोल बिजनेस तौरंबदगे हौजिकना ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट हेना खुमांग चाउसिनना बिजनेस सथरे गौतम अदानी गी माइकैदगे मालेम गी ओइना ख्वाइदगी रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूसर की दमक लाकदोरिबा सही 2030 फाउबगी मनुंगदा डॉलर बिलियन हुम्बुद्रा इन्वेस्ट तौगनी हाइरे अरोइबदा ताबिरिबा पुंगदमकपु थागतसरी।